sira, fatin ne'ebé agora daudaun ha'u hamriik ne'e iha Lagoa Tasi Tolu, iha ne'e kotuk ita-boot sira bele haree, fatin ne'ebé maka di'ak tebetebes, i fatin ne'ebé maka pás tebetebes, i fatin ne'e bele sai mós nu'udar sentru turístiku iha Timor-Leste. Lagoa Tasi Tolu iha loos kapitál sidade Timor-Leste ninian. Maibé bele dehan katak ba daudaun Lagoa Tasi Tolu sei la sai hanesan Lagoa Tasi Tolu ne'ebé uluk. Tanba ba daudaun iha sorin-sorin Lagoa Tasi Tolu ida-ne'e ita bele dehan katak abandonadu, tanba Lagoa Tasi Tolu nakonu ho komunidade sira-nia hela fatin. Seluk husi ne'e ita bele dehan katak iha Lagoa Tasi Tolu nia sorin, sorin-sorin nakonu ho uma husi komunidade sira ne'ebé hela besik iha fatin ida-ne'e. Se la sala, governu foti ona meius balun hodi anunsia fó-hatene ba komunidade sira atu labele hela besik iha lagoa no foho leten sira ne'ebé besik iha Lagoa Tasi Tolu, maibé to'o agora até à data komunidade sira nafatin utiliza fatin ida-ne'e hodi halo uma no hela metin iha Lagoa Tasi Tolu. Iha kampu ne'ebé baibain utiliza ba iha serimónia ofisiál sira balun, fatin ne'e utiliza fali hanesan fatin treinu kareta no mós fatin treinu motór ninian. Hanesan iha vídeo ne'ebé ita-boot sira haree, kuaze ke loroloron komunidade sira ou maluk sira ne'ebé mak iha ne'e sempre utiliza fatin ne'e lori treinu motór no mós lori treinu kareta. Maluk sira, foin de'it la'o fó volta ka halo uitoan iha Lagoa Tasi Tolu, buat ne'ebé mak ita hasoru iha ne'e, karik maluk sira ne'ebé mak dala ruma baibain mai paseiu ho família sira, kolega sira, ou mai halo atividade ruma iha Lagoa Tasi Tolu, ita-boot sira bele haree katak Lagoa Tasi Tolu ne'e ida fatin ne'ebé mak mook tebetebes, fatin ne'ebé kapás tebetebes i poténsia boot ba turizmu iha Timor-Leste. Sá tan Lagoa Tasi Tolu ne'e iha kapitál Dili. Maibé buat ne'ebé ita haree maka ida lixu nakonu iha Lagoa Tasi Tolu. I tanba Lagoa Tasi Tolu ita abandona. Tuir ha'u-nia haree. I depois mós komunidade sira hela besik-besik iha Lagoa Tasi Tolu. Uma sira halo rabat loos iha Lagoa Tasi Tolu, depois iha ninin husi Lagoa Tasi Tolu, no mós iha foho leten Lagoa Tasi Tolu. Seluk husi ne'e maka komunidade sira mai treinu motór no mós kareta iha fatin ida-ne'e. Prejudika tebes i mós bele ladún atrai ona turista sira, liuliu husi turista estranjeiru atu mai haree ho matan Lagoa Tasi Tolu. Karik iha pasadu ita haree fila fali katak iha tinan 1980 liubá, 80 resin liubá, Amu Papa João Paulo II mós mai to'o iha Timor-Leste, mai duni halo misa iha Lagoa Tasi Tolu. Seluk ida-ne'e, bainhira ita haree fila fali imajen balu ou fotografia balu iha pasadu Lagoa Tasi Tolu ne'e kapás tebetebes, mas agora, saida mak akontese, ita hotu tenke hamutuk, oinsá servisu hamutuk, hodi dezenvolve liután Lagoa Tasi Tolu, sai mós hanesan fatin ne'ebé mak poténsia tebes ba turizmu iha Timor-Leste.